Mwancho murigeria Okisi FM Digital ni marago bengi yango kwaregania gocha se kenyoroge kuruko mokonge kegotoka ime ye sub location ya Bomawacho ye gotoka ime ye location ya West Mogrango ward ya Nyamaya ime bunge ya West Mogrango county ya Nyamira ase omuganoro bugo ichani sana bu munyarukomo kensi ye myaka 20 oyo onyoreto omwana keranyoro omwana buya mwana oyo agaikega kimeti nyebere asare gukora ibiasara biyaye chinsemo chia miruke chiro asego tebekana atigete omwana oyo asomusani oye korengana n'umugano yagateba umusani oye gari cousin yaye kamutigera omwana akeiga ngandorera omwana oyo ndaro yigento iga lakini ekerachi koirana akanyora mwana taiyo na musani oyo yetaiyo ogotema kurigyo mwana taramonyora wikabona buna tugukwana egina kintu gya twikiriga igo mwancho muri Okisi FM Digital elinde tora unenge roboti oro tora manyanga ikiabetengere kieke bono iga unangukwana na hotuli na ngino mwana asema rogobeye uyura chikoto konya komanyo mugano ya sobo ime na kero kende nga kia tigeto mwana na oya atigerete ningo na endingi kiabere go ikabona so mwancho muri na mugo koregania ya maseyemo elinde tunyare ko batuku igo mugano yo tumanyanga ikiabetengere kieke nche nkuru kwa MC Dudus karibu sana bono iga umwancho murigereri na onde ga iga na ngino mwana na chikoto tebya marietaye inde tucha achake gutwere so mugano ya sobo ime ikiabete ngire kieke litangane karibu sana tebya nga marieta ba wanki ukuru kwa Samarieta nkuru ku Purity Kerubo Purity Kerubo onkangai mabaliri no ego toka nyama ya bado ngayo gotokaye miruka nkyo gokora ngikwa bere ko gokora miruka eskari nkon netingen igo buga menyeti miruka obwate nyomba komboete emyaka irengo obwate 20 years bono mugano nure twigure ng'omwana na usire no mwana ng'omontaga kuru omwana ngaki yarenge karatwere sanga asobwagare musubati oyine gachete akanyora sinari konti eskari agaikaranse sinari kogongi omwana njenga mu omwana akabwata singicho nimo maite ngenda nyumba kingo chikoirana nkanyora musubati oriteyo no omwana njenga ira maybe sinara goika nkuiranari nkamuganya tajetiache nkamurigiti manyorete ngachikomanyora ritkori aramisi elina liandugete agaswaga ntei omwana wikira boni igare nsemo ya magomba kuikora ateri busarasini omakonyora omwana okay umusubati yireto omwana no mumanyete nimo maita akurukuna omchoro ngakimore komo oine kasini yani ekazini ya okurunka bo mabaliri korunge mabaliri okay ekero kwa manyorete ritukerire aramisi akagotebina kiwate aswago ntisiera agantaine ndenche no agenda bwa bagambi mugambi no musani one no enda nswera abaskali n'abasani bane kibono ngateti ngomaswera bono ngenda mpaka Nyamira police ngenda ngamaswera tugache n'abaskali ba Nyamira tugatema kumurigiri tkeriri aramisi rigimanto monyoreti ekere ikamwaye akewe report akendere byo komanyene mpaka police nali arwete ekaspiri ya 10,000 akarumi Jumamosi gingoenda police abaskali bagantebi olina chitagacha agakana tomweti mwana akarwe kaspiri ya 10,000 akarume bona irana tuomerane Jumatatu lakini musubati uniga agenderete gontisiero bogimaka tango ni ali nyigo yaye yemo kuichara rondikire bibago bingende bona njengo basaba mongo nyokurikyo mwana nakiwata bokoroko Purity Kerubo mwancho murigereria Okisi FM Digital oyo gukwana igakurukwa Purity Kerubo igale umwana munyaruka orense ye myaka 20 obwato omwana kege no musani oye yagatebore cousin yaye akamutigera omwana egekege keiga korengana buna kweresa agacha akanyora mwana oitaiyo omwana kero ken iso mwana naro reso so konye muraikera nga gosego nyuomire omwana kwanyore tutarebanga okay wabori baombaro mbaroro barabo mbamanyete nga egenteke yakorekanire wikabona tindabate yasingi njongo bwata kwenda nkanta bwati omwana lakini mbamanyete no bwata omwana
mba mumaito omwana nere narwete nerenga ngenda gokora ebiasara miruko okaruna omwana nka omwana nga kiangana emetienyi ebere ari omwana omomura emetienyi ebere yoka mwancho omurigererio Kisii FM Digital omwana n'emetienyi ebere ngaki gosaba ibori bakorete bakagwanchera koruka baba ogasoka n'omwana bw'emetienyi ebere ekiagera omwana bw'emetienyi ebere nonya naye nkagitengana bera tora chingurubuya chugo chigwetenera ngaki aba ibori bakorete bakagwanchera nere nachieta gokora ebiasara ase eng'encho minto okonyora gwaito nigokora ogoke korora tiga ng'ende ng'erwanerere ndigeria abana bande mama mino nkiagokora mama nwari nkatabwati gasi ende tata ominto nigarwarete mwancho omurigererio Kisii FM Digital ono mugano togendete kubwatia korwa ase ekenyoro ekeiga kio mokonge kegotoka ase location ya West Mugirango ime ye ward ya Nyamaiya ase bunge ya West Mugirango omwana oyo agoteba ng'a oyo omurete omwana narangereti gwasegeta ase nikebanyanyimbo koreng'ana n'omugano oyo agoteba ng'a oyo agaka ne cash pay ya shilingi 10,000 akabwato kwa bono igagenderete komoa okogosereria gotindi na komotebinga na abase koni no nenyigo yaye na atemekeria kunyara elinde komurigeri nonye nebibago bimoite onye kaguchigwasiora eng'aneye bono iga bono togokwana oyo okagerete oire to omwana na ari sobo nwari kero kende abaibori bao mba momanyete na gosa abaibori baye momanyaine ntomanyaine abaibori baye barabo bamanyire genteke kera bao mbaramanya tabwate baibori lakini abwate step mata okay bona aso kwa mete miruke chiro kwa menyeta ebwe kapi mundu tayo nonye ne jirani abo abantu mbararo mbake kasi ni ane neroro amba mumanyete ya mba kumumanya ya ngaki wono raeresa abantu mbaka kero kende begene ng'a omwana nekene nkwatigirete kazi ni yao akaenda no omwana ngaki oraba ikegera bande mbale bakorengera ringa gusekero kende igo mwaroseti umuroberio ng'a moni omwana ya ntwanya ukwana nere gintu kende gionse ya ngaki kwa mwigene tayo kamutigera omwana ase ng'encho nimo maite no yose itare nimo maite nari kumauze nagende no omwana ya okay chiringi ogosaba chiringi 10,000 omanya kwa ugu mwana omwana nendendige transport yekomorusi magombo nende goikera ntara akora yuansi ngoni ali nyigo yaye yemo arure mpaka nakuri mwancho murigereria nomugano bugo ichani sana nomugano bugo ichani sana nabage kombere gento kerege kongu timaitia ekero kurigererio no mwana orensi emyaka 20 ogoteba omwana oyo osirire ase chinchera chitamanyikaini na ndi chibwato bututukano oyo muibe obekiro roboti asegeta seni kebanyanyimbo oyo chiro kandire tamanyiti biasara bya mwana abanyanyimbo bamubwato kirase cash pay ye shilingi 10,000 ekera bwato getwe indi atakire kogenda ase kegambiro mande yankyo narina abaskari nari bantete tumira ni Jumatatu saa 2 igo mambi Jumatatu ngogendora segeta seni kebanyanyimbo aralia Nyamira police station mwagwata betu kogenda mwagwata bakeobi opi nimbwate bono onde naro gokobeto chesegeta seni kebanyanyimbo gose gwachagete kubwati ngane yaye bweka naro ngogo kobeto chesegeta seni kebanyanyimbo akurukurobi na Nyakangi Robina Nyakangi ningo hasore no musani o igo bada basani abo bonsi nabo babise tomugano yo nga mwana tasireti gose nasirete nonere natemetho kundigisa so lakini mineti kotebaiga mineti koboliga abasani aba bao including oyoire to mwana kera no musani ogwa tigirete oyogo kobeto chesegeta seni kebanyanyimbo bonsi mondo tayo bwasiorire ngane igo batebete bakayekiri kera bibuli mbamanya ya ngaite bamanyire ekero gwacheta segeta seni kebanyanyimbo ngaki kwareganeti gwo ngwategerere tuwe na endo gatebu ngaki okonyo nachite mbakororo ngaberesa
abasikari bakareta egari tukenda tukarigia omusubati oyu tugonchokana naro kumorigi tatogeti eri nariere bieke ekobete mpaka polisi abasigari mba basabete kende gionsi gose bamanye ko bakonya nziaya mbansabete nonisiri basigari mberuete ko gokonya buya mberuete gonkonya okay bia mona asinginche abanyanyimbo gwancha ko gokonya buya lakini goikera bono iga turanyora mwana goikera bono iga tindamonyora yeah so mbali naye buno genderete kurigio omwana nkiora atebi umurigererio kurigeretia se kamererio ngoteba nkonye ambwati sinyora omwana. Okay. Mwancho murigereria bado na batogenderete gukora umugano ye mase yemo no musubati Purity mwana munyaroka bwensi emyaka 20 yo siritu mwana waye kerokende oyo nyuma yo kurugo saba kwao oyo nyakoira mwana kerokende no bwate deni yae ya timbwati deni yae none kende nkeri kya yo bwate timbwati none kibu mwanya kubanga kerokende mwanya gukora deal ende yonse nere ya twanya gukora nere kende nki achete gukora ritukeria somanyete ko gemutigero mwana njibona antete ni chira achite agacha kabera sinde igere tamenyeti ase chira bwa somanyete tamenyeti ororo twa yarwete mabariri rituke na riachete era na sogete asogete mwayari okay rituke lyo muri getinga lyo chete ko manyoranga yo manyorete manyorete mwayo mwako yana maetenga mwana wana sirete omugaka ya basikari mba mwakirete si bakamweresera okay right mwancho murigererio Kiss FM Digital bado na batora sekenyoleke kyo mokonge kegotoka ime ya bomabacho ye nero esa location ne location ya West Mugirango ase wodi ya nyama ye bunge West Mugirango county ya Nyamira ase togenderete kubwati mugano ya subwange nyuma yo gutigana no munyaruko yomoke ikiana bwato bororo na ende nibirengererie binge musubati yomo nabayeruete akamokonya nyuma yo mwana yo ko otwale birengerere biburukaine musubati yo makerwa ngatiga mokonye asinchire ya bene kigima ikegera nabo gwetere birengererie bina ende nabo ranyorega kungaino nero etokenga onyare ko baka gutwara obukurekanu bona nabonagania asejida kange birega turakwana no musubati oyo onyareka bagakomokonya omwana oyo munyaruka osireti omwana oye ndekero kenda to omugano moke inkiamanyite tutarakora omugano oyo mwancho murigereria tose kweba eyekoro kwa Kiss FM Digital inche nkoro kwa MC Dudu swaba karibu sana litangani kara kero rigeretie kamera litatabya ngama lieta oburonge unokoroko nchasa mulieta nenkoro ku Ana George Ana George asobwanko ayemerimo yawo koraniriri chengo koro bonchuri bwechianga kon chianga chonsi chi fashion chi uniform chi sweater kira chi school chonsi ipi chi chokana ine muchonyamira itani mbia mona singi nchoko mokonyo munyaruko yo bwemyaka meke obwosire iri no mwana waye asingi nchako teba tigere to musani oyo yure kazi yaye akagenda no mwana oyo egento kebwa to botutukanu ngakyayo jete kumerana no mwana waye goro chakamokonya ukaramubeka asare safe wake nche na chete sing oso bonchuri chiro ya miruka nonyoreta abantu bakona kugwamba mna umusubati uri ubeiru omwana egente kigeganchanda ngaratige ebintu byane ngaenda kurara umusubati uyu ekaruna chito ororo nkamonyora no ara kwa karanste oyo mongoro gatina no uri ubeire nkasangi nkona kurirari nchebono nkamuboli nakibaba ngaya naibire tu omwana konye timo incheti konye tinda mumanya nereta manyiti kuikabonega nari igata manyiti inche nkamuboli okwaibiruna nakikwaibiruna musubati ondo chote kazi ni ane nkamo omwana abugate ngekaruna mo omwana abugate ngaka kaenda nere nangu cheduka ngabuka ngo chali akagenda misi ngachikomulio tatogeti mambi tokaenda sobo bono nkarora asa mbalenge no musubati gete kurukuru bina oyole bono boyere mabaliri nkasukyo musubati oyo kando nkamuboli amangana ayuncha nkastuka nkakero musani onerende bono nera agastuka nende bono musubati oyo agasoko mueresa nkamute yoyo tigaya nko kwerese bono mambirende nkamuleta mwana gakiagara asarenge bono arenge kuna kulira acha ndigete nkaimuki yani nenje nentakana inde niwe nkaimuki omachukumu ayu nkamuleta twaenda bono twabuka bono mambi twaendie kanisa twakora kuruka kanisa musubati gete narororo ngakire sini namweresa
muna gocha twakorire communication inche timba manyeti nana kobarra muna mpaka mwache se gasigo nabatenje timbu atigende ndabaerese nkobaire so musubati oyo manye no mwana akoreki abaerese muna twikire gaiga bono umusubati oyo so mwana oyo munyaruka ikegera no mwana bo myaka meke buna kwamukonyire kero kende kwamubekira sare safe gena na barangainwe na yero na bokonyora gagusirigwa kero kende kwa manyire ngasobo ngai na kero kende ngakia gokonyeka mwagambire nero gotebiringa umugano oyo ngakiore nche mwana otara tinda na mumuboli nche nturakwana ante ing'ere n'oyo ng'ari lakini oli barenga okomo na ntebeti omwana oyo noibu omoro omoro nyamboga n'omuntu twagashirikiri nere kanisa ekeronde seitu igarenge ng'omulisi bwe kanisa mamu abakuru kuchaki nche guikera bono iga no mbono tamanyiti nche ningo na ende na kiare iga nche bono nya amabera tu ali yo komororera amabera tu mbia mona senjo komororera amabera kero kende okwera serechi process chonsi buna achire bakasigeta seni kebanyanyimbo obekiro robot na kero kende oyo akagere tuire tu mwana oirirwa segeta seni na kero kende naendo bwato kirwa se bond yeshiringi 10,000 ai na mubole tia yugo leka to mena ntenere na ngorogetie eopieu umusubati oina nkomunya kumusabari nge nante eopi ingo kwachiri nte eopi ingo kwachiri nkamuboli nke kibona kuna goteba kiagara nche eopi na ne akarusia akasakara kumuka akangorokia aronga tuke kwene nka kebigicha kiagara ka guchukuibe konya biranga byane mbira cha morete gaiga ka guchukuibe rosangi nimbwate copy bono ekaruna aroche bono tigamorete kiagara na arocha singi unelibirera libe nkamureta gocha akasakara kukae namubole tibu gocha muna basikali bamukonyete aro bakamuira mpaka ngabu anyway abasikali ba itobanyamira mbabeta abayasana na kekogera muliteine tiga igana kero kende musubati an aigane sublocation ya bomabacho kero omo chief ni mate mo assistant chief naro kero kende kwamanyiri mo assistant chief osomo chief goro ye keski mwana ekero naruete na anyway igono igorona letega bumiruka ena libebe lyo mwana olyo ira na tiretie mesigo nkagacha nka tokaline pigipigi nere togacha baka tokaeta mwa chief Livingstone mumanyi oyumo umanyika temna mabuka agatotebina onye mwaikire omnyo mwana oyo ikire process ye mpaka guikira abu ndinde tiga amanyi omo chief o mabalirire nde bono bono gabu no twatigirete agate bono singinche ya ikire komisa nabo komira nonye mwarare bono inchinka ngachaigo nere gogo ikira bunara iga kero kendo muchimu assistant chief o mabache taramanya no mu chief totebe we location ya taramanya omo chief mabukana maite okay lakini omugambi Richard taramanyere okay na wakera kenda aramanyiwe na bakomanya kero kende ayebuna kwabere no mwana oyo kwarorire kero kende birangera libiyaye kero kende kero kuligere libuno mwana oyo asireta ase chinchire kya kweresa enki okorora ase bicha yawo buno muntu nje ebicha yana enkorora bube muna ande muna intu abatwa kinire tugo bontakana yani nje bano ninje ngumiete lakini nkirete iganta likonya kwa moro kya marigane because moro kya marigane arasalike kebirengererio bono oga iga amubegete yani no ni ndagira na amwamuna kachimuri nyomba banya ko bano mwana oyo yani amorete ibirengererio ngana bongunya ko mutengo mwana onkotokale nebe wiki nebe matukando nsipinche no ni kanisa na agenda gotenya sainga mbuya mona asinge njora be ko mwana uri asabisire moyo na ndi mbuya mona nyasa witumna turamanyore kero kende mbale baraligererie genteke asabaligereria ndina rora keligererie ke babuna gokia muburukania arengelinga kero kende abana aba igo bakaroseti deal kero kende ko ni omwana kero kende mbaigwana na mangana ande ke bunayo ayeo aba none abasani baito esitin kokore gas bambuliri mono na inje tinda iri munande iganko nakoboli ndo mwana oyo mate nkomoboli egento kuna choksi lakini kimine tikiagana nje no muibuli nabo kia chetena ando mwana oine chibesa atakairi ando oliyo to mwana ne chibesa atakamoretereti ntumate mwanya bantu tokorengera na mwanya bantu toralika mangana amange lakini Nyasaye era aligete gentekemo nkonyora tole na ende nkonyora tole toikerani obumaene bwensi bwakire gento okay bia mono sana musubati an kero kende omuyo mwana oyo nagatakire goika sigeta seni kebanyanyimbo inenga mogenda komo
nchekera ase nabo tokoenda nere kiagera bona angu omwana one no ino mbana bana ese bagakare nkurwanirira bare nabachirani abunta manyeti gusabunta ligotoka. Asante sana. Mwancho murigereria Kisii FM Digital oyo no musubati Ann George twari gukwana nere okonyete umusubati uyu munyaroko moke uyu uyibeiro omwana bune gatebekana gusebona atebire ro monyene naende bwanchira nenga nachikumo gusena chikogenda monera sigeta sini kyonya nyimbo Kenyamira irinde kurigereria umwana nachikonyora obwene bwaye na nabo twari gusaba nonye nabarayi baito omo MC w'igodi ya Nyamaiya omuske Chris Osiemo nonye no mubunge wa West Mogrango omo wakili omuske Steve Mogaka andonsi asora rumo kano oyo nabo ukonyara ko bako goswaime elino nyara ko bako gokonyo umwana oyo mugwimendere pu county ya Nyamira omusubati Jerusha Momanyi oyo no mwana munyaroko mokebu myaka 20 ngagetenga ekerora amanyomo gano oyo no twara ribaga na iria bene riokorari yande kegara no muyure ndai no murayi naende okurwanira obwene bwo mwana umunyaruka so nabora nyara ko bagokomokonya ase inchere ndionsi eliranyalekane na murayi onde bwensi okerengencho naye buno murigererio uraro rumugano oyo utware bumanyi bunde bwensi urakonyo umwana oyo elinde konyoro obwene bwaya sokonyoro umwana oye na kero kende kubekwa sobo gimabura abo buya akine nabo batari bagali okorabo so kurwa chiseme chiga chia ekenyoreke gakia omokonge kegotoka ase sublocation ya Umabacho yegotoka ime location ya West Mogrango ase ward ya Nyamaiya bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira na abo tukora bekerege tona sibono lakini ntubwati umugano oyo ekero oragenderere gochia sigete seni kibanya nyimbo ntuyubwati asobwange sana likomanyanga kero kende ngaye orakorere gochia ine umusumwana oyo w'emyaka 20 kurukwa Purity na achikonyora umwana oye umumura bw'emetinye bere uyo aibere tubuna goteba yonsi into yamanye ekero turache sisemo ya kabiro y'umugano oyo ikere tukori ankyo into yobwati gochia segeta seni kebanya nyimbo na kero kende go ikase kigambero ase uyo kagere kogenda no mwana arachie kona chirwe kina nagosabiro genderere kutoro burigerio buya ime ya Kisii FM Digital inche nkoro kwa MC Dudus.